Ban kuminsá. Meneer, bo nòmber? Willy. Meneer, kon bo bida espiritual, kon bo tabata sinti antes promé ku bo a yega aki na iglesia? Bon, pa loke ta trata mi bida spiritual, mi tabata hopi bon den bida spiritual. E úniko kos ku tabata tin ku mi kasá tabata malu. Esei tabata esun mas prinsipal, pero bida spiritual di mi tabata hopi bon. Bo a kuminsá bin aki na iglesia? Kua ta e diferensia ku bo a wak biniendo iglesia? E diferensia ta ku e promé bia ku nos a bini, pastor a bisa ku nos mester kambia nos mente e mente di Dios. Anto mi a ripará tambe mi kasá i a switch a kuminsá mira e kosnan manera pastor a bisa ku un bista di vishon. Anto el a kuminsá hasi hopi. Ke men tin un kambio ei den asi. Ke men ya bo a kuminsá wak kambio na bo kasá, su pensamentonan i na bo tambe. Ke men biniendo iglesia bo por a siña algun kos? Kiko a hala bo atenshon? Bon, lokual ku a hala mi atenshon ta, pastor, ku e predikashonnan ku pastor a duna ta ku nos mester tin e mente di Kristu. Nos mester kuminsá pensa ègt positivo pa nos logra pasobra kos ku bo hinka den bo mente ta e kosnan ei bo a logra. Si bo hinka kos negativo, ta negativo bo a kosechá. Anto poko poko nos a kuminsá mira e kosnan ku wowo di fe. No fe natural pero sobrenatural. Hopi bon. I kiko bo por bisa e personanan pa nan sigui perseverá, sigui firme den nan fe biniendo iglesia? Bon, lokual ku mi ke bisa ta ku anke mi ta den e situashon ku mi kasá ta malu, pero nos ta nos tin un fe sobrenatural ku Dios ta bai hasi algu pa nos, e milagre ta bai sosodé. Anto mi ke bisa tambe ku ni maske pa pasa den hopi difikultat, tempunan difísil, pero sigui dilanti, sigui mantené bo fe, paso nos ta sirbi un Dios grandi, un Dios di milager. Amén. Duna un aplauso fuerte pa Dios. Ta bale la pena anto. Sigur, sigur. Danki Dios.